Hello, this is BRTFM, BRTFM, BRTFM. Iyi ni BRTFM mukurikira kandi iminsi yose mwama mwumviriza ni jewe Tite Elijah kuri uno mugoroba. Turi kumwe n'undi muntu, umuntu adasanzwe musanzwe mumenyereye kuri BRTFM, nawe si uwundi. Reka tubanze kwanza twumvirize umuziki umaze iminsi ubica bigacika, maze tuza tumubaze ko vyinshi kuri wo vyamaze kuwubona ko vy'abantu baguma babigirako, hanyuma natubwire n'ico yoba ayibaza ko nawe nyene. Gato twumvirize iyo ndirimbo, mwese muramaze kuyumva, hanyuma tubandanye. Hello, this is BRTFM, BRTFM, BRTFM. Makwela makwela munada. Hey. Oh. Yeah. Nari nole maratan. Okachalali na ukuraluke kaunkala. Ah. Nari nole maratan. Okachalali na ukuraluke kaunkala. Ah. Nari nole maratan. Wankala utazuza malwete aikule. Ego Rinka uratwumva? Ego iyi ndirimbo muvye muyivuga kwiki? Muvyo iyo ndirimbo umunsi wa mbere ndayibonaga naratangaye cane kuko irya mbere nari indirimbo batangara ngo hasi hama kugenda ko ico nayivugako nuko kuvyo nibaza nta vyinshi ndabiziko ariko vraiment irya ndirimbo iri très dangereux kuko hariho n'amafoto menshi twagiye turabona abari bari ku ma esikariye hejuru mu kuyitamba bigana abandi bagaca bidudura hasi. Hariho n'ifoto nashoboye kubona hari uwaciramwo Oh yareka sha. yamanutse ava ku ngazi Oya Jesse ushobora kuvyemera. aca arapfiramwo ngo Jesse novyemeza ko hari uwapfiriyemo. ntakirara Rinka ngo aca Rinka nta muntu arapfa kubera irya ndirimbo ntumubeshe. Irya ndirimbo ifise n'insiguro ivuga mbe honyene urazi indirimbo abayiririmbye n'abo mu gihugu ca hehe? Nibaza ko namuze nibaza ko ari abaniseri. Nico gituma rero urumva umuntu wese afise ingene ariko arasigura irya ndirimbo, ariko indirimbo ni iy'aba Botswana. Botswana rero bafise ikirimi cabo, iyo ndirimbo iriko irazunguruka hose, abantu bariko baragenda bayitamba uko biyumvira, ariko indirimbo ifise insiguro yayo, ntabwo ifise insiguro nk'iy'abantu bariko bariyumvira nk'iyo bayiha. Hari n'ico nari numvise bashoboye kuvuga yuko contexte y'iyo ndirimbo ngo uwo mutipe yakobwa hama umukobwa ngo aca aramuheba comme si umutipe yakunda umukobwa cane. Chaque fois abonye umukobwa yaca afatwa n'intandare akaca agwa hasi kuryanye ngo bayitambe. Nivyo nashoboye kumva nta vyinshi ndabizi ko ariko navyumvise. Umva abonye umukobwa yaca afatwa n'intandara ngo akaca hasi. Rero ese iyo ndirimbo nta vyinshi ndabizi ko ariko ivyo nivyo nashoboye kumenya ivyo nashoboye kumva. Oh, okay Rinka, reka tubandanye rero uyu munsi ikiganiro dufise ikiganiro c'umuziki ndundi, umuziki w'abarundi. Wewe imbere yuko nahone dutangura, reka nshiremo akaririmbo k'umuririmbyi w'umurundi hanyuma tubandanye gatoya. Hello, this is BRTFM, BRTFM, BRTFM. Gira yego, gira yego, gira yego. Rinka, Oui. ego nibaze ko uhora bishika ugakurikirana indirimbo z'abarundi. Umuririmbyi Rarijo hari ico wewe woba umuziko? Naribyo ndashobora kumuvuga ko nk'ibintu nk'ibintu bitatu nka birebire ndamuziko. Naribyo kuri jewe afise. Arafise ikintu kijyanye no kuririmba, kusanzwe ni impano yiwe, ari mu muhamagaro wo kuririmba. Uriko urumva n'indirimbo aririmba harimo inspiration, surtout ku ndirimbo z'urukundo. Arazi ingene ashobora kugira indirimbo bien. Ari mu bantu ba mbere jewe b'Abarundi indirimbo zabo zimfasha cyane. Ego, Linka, niyihe ndirimbo imaze yakuryoheye gose y'umuririmbyi Rarijo? Indirimbo yanjyoheye cyane ni ya yindi kuri ka kagezi. Akagezi yarakuryoheye gose? Niyo ndirimbo ya mbere yanjyoheye cyane. Ego, reka tubandanye, Linka, n'umuririmbyi Yoya. Yes. Hello, this is BRT FM. BRT FM. BRT FM. Linka, Yoya nawe hari ico woba muziko? Yoya, ego, ndabivuze ko byinshi. Nawe ari mu baririmbyi b'Abarundi abo nyine nkunda cyane. Yoya vraiment, abantu b'Abarundi bazi kuririmba rero ese kandi babaho, iyo ariko baririmba ikintu urabona ko bagifitemo vivacité y'icyo kintu ariko bararirimba. Vraiment nayo yari mu baririmbyi ba mbere bashoboye cyane. Hari indirimbo yiwe wakunze nawe mu ndirimbo afise? Hariho mot de passe n'irya abantu sibomana n'izindi nyinshi bagiye ntashobora ntibuka neza, ariko indirimbo ziwe ziraryoshe cyane, ni indirimbo zimeze neza rwose. Hello, this is BRT FM. BRT FM. BRT FM. This is your number one DJ, DJ Sunday. Hose wahora ubona nicisha iwanyu, wari ukwitoza iyo nzu nawe yuko nukubona. Linka, turabandanya ku muririmbyi Olga na Ruriro, indirimbo yabo Akarorero baririmbye urayizi? Ndayizi cyane. Reka tuyumvirize gatoya tugaruke. This is your number one DJ, DJ Sunday Banks from Lusaka, Zambia. You are listening to BHAT FM. MA Production. Niba ushaka urukundo nyakuri, rabira kuri twebwe, ubabera akarorero. Linka, indirimbo Akarorero ya Olga ya featurinze na Ruriro ibabwira iki mwebwe ko maze kubona ko mwe murayikunda gose? Indirimbo ya Olga na Ruriro ikaba ni indirimbo nkunda cyane. Uriko urumviriza n'amajambo arimwo, uriko urumviriza na beat yari vraiment, ni indirimbo iryoshe cyane rwose kandi yankuraje ku bisanzwe abantu bakundanye basanzwe bemerana hagati yabo. Ni indirimbo cyane njye ndayikunda kuri part y'iwanje, ni indirimbo nkunda rwose cyane. Vraiment barashoboye, iyo ndirimbo ni iya mbere. Ego Linka, imbere yuko dusozera ikiganiro cacu, reka tuvuze umuziki w'umuririmbyi Matabaro yaririmbanye n'umuririmbyi, yakoranye n'umuririmbyi Indundi.com. Ni indirimbo ya Matabaro yakoranye n'umuririmbyi Arafro benshi muzi cyane mumenyereye. Kambere Matabaro akaba yaratwaye na Primusic, yaratwaye na Primusic. Tuze kutubwira ko gato ku vyerekeye Matabaro nawe canke Arafro baba bararirimbanye ku co bo bazi ko nabo. This is your number one DJ, DJ Sunde Banks from Lusaka, Zambia. You are listening to Beat FM. Zamani nimesota tangu nikiwa mdogo nimetafuta. Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM. Linka, hari ico woba uzi ku ndirimbo canke ya Matabaro yafeaturinze na Arafro? Ariko ndibuka ko hari indirimbo bakoranye na Arafro, gusa umenga ni Feelings, ntibagiye. Feelings baririmbanye na Fariaz. Matabaro iyi canke yayikoranye na Arafro. Ah. Indirimbo baciye kuririmbana sindayibona neza, sinayibuka neza, ariko nayo nyine ni indirimbo iryoshe cyane kandi ifite amajambo akomeye rwose. Na clip yayo byo nzi ko ni clip nabona na clip yayo ntakibaye, yari clip isa neza. Ego. Ego Linka, turabashimiye cyane kuri aka kanya mwafashe, kandi musanzwe tunakora, tukaba tunasanzwe dukorana ngaha kuri BHT FM. Turabashimiye cyane. Murakoze, nanjye ndabashimiye cyane. Ego, reka kandi tunashimire abariko barumviriza ibiganiro bya BHT FM aho bari baherereye hose. Turabashimiye cyane. Mwari kumwe na Titi Elijah dufatikanije na Linka Diola musanzwe mumenyereye ngaha nyene kuri BHT FM. Mugire rero umugoroba mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bya BHT FM aho muherereye. Murakoze.